Hello, hello guys, vawisun Netflix a thlawna en dan ding in hril ding a nih. Phawt takin Google-a ka blog techhmar.blogspot-a hin link ka pek sa a, chutaka chun link hei download ei ta. Nakie le description-a khawm a link kha hung pe tho ka ta. Amiruokchu hi taka hin a thaw dan ding steps hin a um a. Video khawm an inhril tho ding a nih. Hmasa takin hi taka Netflix mod ti link hi download ei ta, description link-a khawm hung peng ka ta. Hi Netflix mod hi ei download zo phat a thaw dan ding. Tun i lo download zo ta ni sien, hi Netflix ti ang a pangngai angin hi hawng ei ta. I hawng chun hi a pangngai angin Netflix pangngai hangin um a ta. Tuhin film hei en sin tum ei tih. Awle, hi Money Heist. Hin quality dang dang size um bawk a. High quality, high quality, high quality, 480p, 480, tun 480p hi hei en sin ei tih. Taka hin play a um a. Network ṭha a poimaw khawp el a, Netflix ti vel enna dingin. A lo inload sawt met khawmin, a voi khatna dinga chun an load sawt deu hlak a. Voi khat voi hni en hnunga, voi hni voi thum en hnunga lem chu awl deuin an thel ding a nih. Awle, khanghai kha ei nuom nuom si en thei a nia. Advertisement hi a tam ve khawp el a. Advertisement hi advertisement um nawk ta. Amiruokchu film en pangngai lai chu advertisement hi a um bek ngai nawh. Awle, kha kha ei inhril thei dan a nia. Kha net hi hi mod app a ni leiin ei hei bek ding pha phat hin advertisement a tam thei khawp el a nih. Amiruokchu a thlawna enna nana chun hi advertisement hai khawm hi lo en kha a poi bek bek naw ni chu. Awle, khang po kha a nih, ka lawm e.